21-лагьай февраль вири дуьньяда дидед чӀаларин югъ яз малумарзава. И югъ сифте яз 2000 лагьай йисан 21-лагьай февралдиз Парижда ЮНЕСКО-дин штаб-квартирада къейдна. Гьар чӀал тамам дуьнья я. ЧӀал им халкьдин руьгь, адан шадвал, тӀал, ядигар ва хазина я. Еке гьуьрметдиз лайих тушир са чӀални авач. Гьар са халкьдиз вичин чӀал ава, ам адан аялриз дидедин сес хьиз, хайи чилин фу хьиз багьа я. Дидедин чӀал, вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар акатда, заз чилин шардилай лув гуз кӀан жеда. ЧӀал чир тахьуни инсан кӀеве твада, лайихлувал тӀимиларда, бязи вахтара ам лап ажузарда. Яз квахьайди квахьна, чӀал чидайди кьванни гьалтнайтӀа лугьудай мисал гьавайда пайда хьайиди туш. Зи лезги ватан, зи лезги чилер, кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер, хурам лезги эл, цӀаяр Алпандин, иесияр тир абад ватандин. Дербент, Арас вацӀ, Къавдагъ, Каспи гьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Абад тир диде ватан хьана чахъ, баркаллу диге Алпан хьана чахъ. Мидяйрин вилик Алпандин эллер, хьана мерд лекьер, цӀаярин хьеллер. Хвена чи курар, хвена чи варар, ягъийрин вилик лигимна турар. Дидед чӀал, яраб валай багьа, метлебдин дерин ядигар дуьньядал алатӀа? Дидедин чӀал, вун зи намус я, намус хуьдай жуьреда гьар садан пай, буржи ва везифа я. Дава лезги чӀал, вун зи пер, зи гьал, зи кьилик сабур, зи дамах абур. Лезги чилин чӀал, зи рикӀин ялав, камаллу чирагъ, зи ватандин ранг, зи дагъларин жанг, вун зи чил, зи цав, гьиссериз къилав. Дидедин чӀал, за ви къуват квек гекъигин, гьикьван фикир авуртӀани, ам гекъигдай затӀ заз жагъизвач, ахьтин затӀ дуьньядин винел алач. Ви къуватдин дережа дагъларилай кьакьан, гьуьлерилай дерин я. Бубайрилай бубайралди атанвай, дустар шаддиз душманди рикӀ атӀанвай, намус, гъейрат хуьн паталди кьатӀанвай, сабурлу жез, абурлу жез гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Къенин чи виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллим конкурсда иштиракзава Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан ва литературадин муаллим Юркулиева Хатунагъа Ханахмедовнади. Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Нурметова Афият Айнудиновнади. Герейханов сад лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан ва литературадин муаллим Курбанова Диляра Шамсудиновнади. Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школадин муаллим Идрисова Замира Къазанфановнади. Чуьхверхуьруьн юкьван школадин лезги чӀалан ва литературадин муаллим Рамазанова Марина Резудиновнади. Вини СтӀалрин юкьван школадин муаллим Муталибова Минаят Абдулашимовнади. Конкурсдин сад лагьай пай методический семинар яз тухузва. Кьвед лагьай паюна муаллимри тарсар тухуда. Чна сад лагьай пай башламишда. Нетижаяр кьабулун патал чи жюридин членар. Жюридин председатель Аминов Насир Аминович. Бабаханова Муминат Абасовна. Азимова Назират Магомедовна. Межидова Гуьзел Алиевна. Османова Сегьерханум Рашидовна. Султанахмедова Зурият Саидовна. Сифте гаф образованидин управленидин начальник Шихбабаев Гусейн Рабидиновичаз гузва. Гьуьрметлу чи коллегаяр, играми чи аялар, къе Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада чи райондин виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллимрин конкурс чна ачухзава. Ихтияр це заз сад лагьайди и школадин коллективдиз, Зубаил Магомедович аваз и шартӀар чаз арадал гъана, чухсагъул лугьун. Чи школада, куь школада хъсан мярекатар фин ийизвайди, къенлай чна умуд кутада мадни фида. Гьуьрметлу коллегаяр, лезги чӀалаз, лезги культурадиз чи районда, райондин регьбер Нариман Шамсудинович кьиле аваз гузвай фикирдикай квез виридаз чизва. И конкурсдизни гьадаз иштиракиз къвез кӀанзавай тир, исятда чун анал хкведал зенг гана, гьадаз мад совещание хьана, гьакӀ хьайила гьадан патай, чи управление образованиядин патай, чи и конкурсда иштиракзавай муаллимриз чна еке чухсагъул лугьузва. И четин шартӀариз килиг тавуна, и конкурсдиз гьазурвал акуна, чна чпи иштиракзава. Заз жюридивайни тӀалабиз кӀанзава, конкурсда са нетижаяр кьадайла, гьахъвал хьана кӀанда, тафават хьана кӀандач, заз чиз гьакӀ куьне са ушахъни алач, гьакӀ тухуни да конкурс. Ну, квез агалкьунар хьуй, квез хъсан чандин сагъвал хьуй, куь кӀвалера берекат хьуй, куь вири Аллагьди хуьй. Чухсагъул. Гаф гузва Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан ва литературадин муаллим Курбанова Диляра Шамсудиновнадиз. Муаллим виридалайни гьуьрмет авай, лайихлу, жавабдар пешейрикай сад я. Чавай лагьайтӀани жеда, муаллимди чи уьлкведин гележег арадал гъизва, адаз чирвилер гузва, тербия гузва, хъсан пешедин инсанар ийизва. Чириз тарсар, чӀугваз зегьмет, гьар аялдиз ягъиз къимет, халкьдин арада авай гьуьрмет, экуь чирагъ, зар я муаллим. Гаф гузва Куьрхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Идрисова Замира Къазанфаровнадиз. Зун Идрисова Замира Казанфаровна, 1981 лагьай йисуз дидедиз хьана. За Курхуьруьн школа кьалтӀарна хъсан къиметралди, ахпа зун Махачкъаладиз Дагъустандин филологиядин факультетдиз кӀелиз фена. 2002 лагьай йисуз за филологиядин факультет кӀелна куьтягьна, ахпа зун хайи мектебдиз кӀвалахиз хтана. Алай вахтунда за Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школада кӀвалахзава, сад лагьай категориядин муаллим я. За мектебда жуван кӀвалахда гьар жуьредин цӀийивилер ишлемишзава. Гаф гузва Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан ва литературадин муаллим Юркулиева Хатунагъа Ханахмедовнадиз. За Кьасумхуьруьн юкьван сад лагьай нумрадин школада лезги чӀаланни литературадин тарсар гузва. Зи тарсара эвелимжи за аялривай тӀалабзавай къайда михьиз лезги чӀалалди рахун. Кьвед лагьайдини, литературадин тарсара за маса предметрихъ галаз ва гьакӀни чи лезги газетдихъ галаз алакъа хуьзва. Гаф гузва Вини СтӀалрин юкьван школадин муаллим Муталибова Минаят Абдулашимовнадиз. Зи кредо. Дидейри чал ихтибарна аялар, кутадайвал абуру хъсан амалар. Жувандав хьиз гьар аялдив эгечӀин, ви гьар са гаф са цӀир хьана экъечӀин. Гьич аялдин эцягъ тийин гуьгьуьлда, акъатайтӀан адан са кар туькьуьл тир. Са гъвечӀи тир агалкьунни аялдин, агакьарин дережадив камалдин. Чи аялри лув гудайвал кьакьанра, гьар садакай кьегьал жервал ватанда. Гаф гузва Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Нурметова Афият Айнудиновнадиз. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я. Дегишдач за везин гьич са гьарф, лишан. Зи лезги чӀал Шалбуз дагъдин булах я. Адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Шаирди лагьайвал, эгер вун лезги ятӀа, жуван чӀалан къадир чир хьана кӀанда ва адан ери, виждан вине кьуна, чи акьалтзавай несилрал агакьарна кӀанда. Эхь, хайи чӀал чи дарманни я, давани, ам чи дамахни я, булахни. Зи тарсара за интерактивный къайдадикай менфят къачузва. Ихьтин тарсуна зун муаллим ваъ, зун аялрин дуст хьиз жезва. Ихьтин къайдади аялрин чирвилер артухарда, абурун мефтӀеди хъсандиз кӀвалахиз тада ва дустарин, тай-тушарин арада алакъаяр хуьниз куьмек гуда. Интерактивный къайдадин везифаярни аялрин чирвилер, тарс чирунал желб авун фикир, тарсунин гъавурда аялар хъсандиз акьун, муаллимди эцигай суалриз жавабар жагъуриз алакьун ва фикирар чпи лугьун, дестейра кӀвалахиз алакьун, юлдашрин арада алакъаяр хуьн, гьуьжетралди жуван фикир дуьз тирди тестикьариз алакьун, уьмуьрдин ва пешекарвилер, чирвилер артухарун ва аялрин чирвилер вини дережайрив агакьарун я. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар. ЧӀал багьа я заз бубадин бапӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. 2021 лагьай йисан виридалай хъсан муаллим конкурсдин кьвед лагьай юкъуз гъалибвал патал сегьнедиз экъечӀай муаллимри ачух тарсар тухвана. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин муаллим Хатунагъа Яркъулиевади муьжуьд лагьай классда СтӀал Сулейманан яратмишунрай сифте ачух тарс тухвана. Адан гуьгъуьналлаз Герейханован хуьруьн Раидин Османован тӀварунихъ галай школадин муаллим Курбанова Диляради Алибек Фатахован уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьяй ачух тарс тухвана. Гуьгъуьналлаз экъечӀай Курхуьруьн школадин муаллим Идрисова Замиради СтӀал Сулейманан яратмишунрай вичин кӀвалахдин тежриба раижна. Вини СтӀалрин юкьван школадин патай экъечӀай муаллим Минаят Муталибова Хуьруьг Тагьиран Валентин Эмирован игитвилиз бахшнавай Гьавадин пагьливан поэмадай ачух тарсунал акъвазна. Эхирдай сегьнедиз экъечӀай Эминхуьруьн школадин муаллим Нурметова Афиятни Хуьруьг Тагьиран яратмишунрал акъвазна. Ада вад лагьай классда шаирдин Малла Иса поэмадай ачух тарс тухвана. Зи лезги чӀал, дуьнья кьван вун ала я, чи мирик хьиз вун чаз гьакьван багьа я. Вал рахаз чун агъзур йисарилай пара я, шуьрбетдилай ширин гафар, лезги чӀал. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил. Вухь чӀал ава а ви ванциз, гьарагъиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам ян бес амай шартӀар. Саймиш тийиз чи жемятар, хупӀ кӀевида ви чан, билбил. Гьихь чӀал авач ви гьелериз, дамахзава эллериз, аквадачир вун вилериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн, билбил. Заз чир жед вун ятӀа къуча, зун акурла жемир къача. ЦӀи гьикӀ тир ви дуланажагъ, тухуьни ваз гишин, билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал. Сулейманан ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин, билбил. Диде тийижирдаз, ватан, чӀал тийижирдаз, миллетни чир жедач лугьузва халкьдин мисалда. Гьавиляй чӀал чирун, адаз гьуьрмет авун ва чӀалал дамах авун чакай гьар садан буржи я. Шарвилидин тур гъиле аваз чӀал хуьй, Лезгистандин къадим тарих кӀвал хуьй, агъзур йисара лезгияр яз эл хуьй, къагьриман жез, дурумлу жез гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жез гьар са кас. ЧӀал амай кьван халкь амукьда гьамиша, хайи чӀалаз жуван чанни багъиша, жуван чӀал кваз такьазвайдаз гьамиша, лезгияр яз чун халкьлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан, ракъинал хьиз зар алай, чӀал гадармир, виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз жеда куьн. Им тӀалабун я гьелбетда эллерин, дамар иви, нурлу экв тир вилерин, чи такабур, винизвал тир кьилерин, мадни гужлу, чун гурлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван. Сагъ я лезги халкь, лезги халкь, лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван. Сагъ я лезги халкь. чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я кукӀурдивди авахьдай. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан, цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Гьуьрметлу юлдашар! Конкурсдин иштиракчияр! Гьа икӀ, играмибур, гила чун виридалайни кар алай, лезги чӀалан виридалайни хъсан муаллим, 2021 лагьай йисан конкурсдин нетижаяр кьунал атанва. И кар кьилиз акъудун патал чна сегьнедиз теклифзава райондин образованидин управленидин кьил Шихбабаев Гьусейн Рабидиновичаз ва райондин образованидин управленидин ИМЦ-дин методист Магомедова Назират Магомедовнадиз. Гьуьрметлу коллегаяр, ингье чи райондин виридалайни хъсан лезги чӀалан, хайи чӀалан муаллим конкурсдин кьвед лагьай йикъан нетижаяр кьун патал, ну, итогар кьун патал чна гаф гуда чи информационно-методический центрдин методист Назират Магомедовнадиз. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу иштиракчияр! Чна 2021 лагьай йисан виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллим конкурс кьиле тухвана ва исятда чна нетижаярни кьада. И конкурсда ругуд муаллимди иштирак авуна. Грамота гузва 2021 лагьай йисан виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллим конкурсдин иштиракчи Юркулиева Хатунагъа Ханахмедовнадиз, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим. 2021 лагьай йисан виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллим конкурсда пуд лагьай чкадиз лайихлу хьанва Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Идрисова Замира Казанфаровна. 2021 лагьай йисан виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллим конкурсда пуд лагьай чкадиз лайихлу хьанва Вини СтӀалрин юкьван школадин муаллим Муталибова Минаят Абдулашимовна. 2021 лагьай йисан виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллим конкурсда кьвед лагьай чкадиз лайихлу хьанва Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Курбанова Диляра Шамсудиновна. Сад лагьай чкадиз лайихлу хьанва Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Нурметова Афият Айнудиновна. Гьуьрметлу чи конкурсдин иштиракчияр, квез мад сеферда за чи управление образования патай, чи районный руководство патай, Нариман Шамсудинович куьнавай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чаз квехъ кӀвалахар зурба чӀехи агалкьунар хьана кӀанзава. Чандин сагъвал хьуй. И къенин гъалибчидиз чна умуд кутазва. Чи республикадани, зонадани хъсан нетижаяр хьана, чи райондин тӀвар мадни вини дережадиз. Чухсагъул, чан сагърай, мубарак хьуй. Идалай алава яз, гьуьрметлу коллегаяр, чна Кьасумхуьруьн школа коллективдизни, кьиле Зубаил Магомедович аваз, чи аялризни чухсагъул лугьуз кӀанзава, чун ихьтин организационно хъсан вини дережада аваз конкурс тухуз куьмек гунай. Зубаил Магомедович. Гьуьрметлу дидед чӀалал рикӀ алай, адаз гьуьрметзавай, ам хуьнин ва вилик тухунин карда еке пай кутазвай чи лезги чӀалан муаллимар. Чал аманат яз агакьнавай дидед чӀал акьалтзавай несилдал агакьарун патал зегьмет чӀугвазвай чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Районда кьиле физвай икрар экуьн кутазвай, руьгьламишзавай Умуд фондунин регьбер Яралиев Имам Музамудинович ва гьакӀни амай агьалияр. Квехъ чандин сагъвал, кӀвалера бахт-берекат, гьакъи сагъ зегьметда генани еке агалкьунар хьурай. Квез еке чухсагъул. Цуьк акъудрай чи играми чӀала.